Прывітанне. Вы на канале «Вышываем разам», і зараз будзем знаёміцца са швом падвойная строчка па дыяганалі. Замацоўваем нашу нітачку. Разнавіднасцей гэтых строчак ёсць некалькі, менавіта вуглавога завяршэння. Вось мы зараз з адным з іх пазнаёмімся. Я замацавалась і не хачу, каб у мяне быў бачны мой вузельчык, таму я трошкі спушчуся ўніз. Значыць, глядзіце, мы идем, як бы робім дыяганаль квадрата, можно сказать так. То есть сколько у нас ниток уверх, столько ниток и вбок. Я спускаюсь ніжэй. Вось моя дыяганалька атрымалась. Теперь я буду рабіць другую строчку, параллельную, так? Раблю яшчэ одну такую дыяганаль квадратика и вяртаюсь, раблю гарызантальны шывок, так, я вяртаюсь к папярэдняй строчцы, то есть оно вышываецца адначасова, левая и правая строчка, так? Вяртаюся ўніз да правай строчкі и справа налево гарызантальным шыўком вяртаюсь да левой строчки. Вот, бачыце, у нас ідзе паралельная вышыўка гэтых двух строчек. З адваротнага боку у нас атрымліваецца зігзаг, так? Такой приступочкой. Вось он. А з гэтага боку две параллельные строчки. Калі я дойду до месца, которое будзе ось разваротным, да, і покажу вам зараз, як разварочвацца з дапамогай крыжыка. Как у нас ось на рагу атрымаўся крыж. Значит, вось у мяне атрымалась правая строчка, дыяганалька. И я не хочу уже идти вверх, я хочу пойти вправо вниз. Я раблю крыжык, так? Я спускаюсь тады ніжэй. Строчки будут меняться местами. Теперь, которая была правая, она на правой застанется, просто что она пойдет вниз, и левая так само пойдет вниз. Она просто будет смещаться. Вось так само зноў гарызантальны шывок, вертыкальны шывок. Горизонтально вертаемся влево и вертикально вертаемся снизу вверх. Горизонтально. Так. Вертикально. Тут зноў жа лепш за ўсё лічыць нітачкі, потому что каб вось гэтыя шыўкі былі аднолькавага памеру, і для таго, каб у нас на адным узроўні былі нашы все вось гэтыя. Мне ўжо атрымалась, здаецца, трошкі на пару нітачак вышэй. З правага боку. Ось, тут трошкі вышэй, чым было на пачатку. Не страшно. Так, теперь мы поднимаемся снова вверх. Я зрабіла крыжык разворотный, так? И иду вверх. Такое вельмі шырокае шыво, прыгожае. Яго можна вышываць у некалькі радоў, можна зрабіць зігзагі, такія, ой, зігзагу ромбы, калі вось у нас будуць сустракацца. Тут яшчэ такія зрабіць, то атрымаюцца такія прыгожыя ромбы. Так. Вот у нас четвертый шивочек. Снова горизонтально и вертикально. Вот то, что у нас атрымліваецца, так? И с адваротнага боку у нас атрымаліся такія прыступачкамі зігзагі прыгожыя. И теперь мы можем гэты наш зигзаг обвить, как наша нитка не распустилась, и отрезать. Новую ниточку мы таксама можем замацавацца з адваротнага боку, і з як быццам бы у нас нитка не заканчивалась, мы тады будзем выходзіць вось тут. Будем рабіць зноў левую, правую, левую, правую. Вось. Подвойная строчка с крыжиком. Диагонально.